Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, ntawm no kuv yog Kab Lauj los yog niam Pob Tsuas Xyooj, zoo siab uas ntsib nej txhua leej txhua tus saum huab cua no rau hnub no thiab. Hnub no kuv kuj yuav rov qab piav me ntsis txog qhov lub vas thib tag los no kuv thiab tus kws lij choj Erica wb yuav tuaj piav txog cov kev cai lij choj nws khi txog ntawm marijuana los yog xais os. Thiab tsis tag ntawd no yuav tham me ntsis txog tej uas li peb tej kev pab peb muag thiab yuav pab tau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab. Es kuv ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas tig nej lub sij hawm muaj nuj nqis los koom kev lom zem nrog rau kuv nyob rau lub sij hawm tam sim no lawm. Lub vas thib tag los no kuv thiab kws lij choj Erica wb tham me ntsis me ntsis thiab lub sij hawm los kuj yog hais tias sai sai rau peb ces peb kuj run out of time los peb kuj yog hais tias tsis muaj sij hawm coj los tso rau cov niam txiv pej xeem es nej hu tuaj noog question txog no na ces nej ib txhia kuj hu tuaj rau kuv lawm. Tiam sis peb kuj ua li hais piav me ntsis rau nej lawm thiab ces qhov ntawm no kuv rov qab muab coj los summary los coj los hais cov ntsiab lus hais tias hnub ib wb tuaj tham li cas, yog tias cov nej ho tsis tau hnov los nej thiaj li paub tias o yog nkawd tham mus li no, peb ho muaj question tej los nej ho hu tau thiab no na. Nco ntsoov hais tias nej ho muaj kev noog txog xab ua xas tej no nej txhob ua siab deb, nej hu tuaj rau peb tus xov tooj. Qhov lub vas thib tag los no kws lij choj Erica wb tau tham mas nws tau hais tias tam sim no txoj cai proposition 64 no twb dhau lawm ces txhais tau hais tias nyob rau hauv peb lub zej lub zos los tes lub xeev California no, leej twg muaj 21 xyoos rov saud ces yeej cog tau, lawv yeej pub ib leeg cog tau rau tsob yom. Vim yog hais tias lawv tseem tsis tau muaj cov muag pem tab laj ces lawv kuj pub hais tias zoo li cov xas no lawv kuj pub haus li luam yeeb tej lawm no na. Ces ib leeg ib tug laus muaj 21 xyoos rov saud no cog tau rau tsob. Ces qhov ib qho lus ne peb tau ib qho lus ib qho question hu tuaj rau peb hais tias ua li ne yog hais tias kuv muaj plaub tug laus nyob hauv kuv lub tsev es kuv cog puas tau ib yam li tias rau 24 tsob no na yom, los yog tias kuv muaj ob tug ne cog puas tau 12 tsob no na. Ces qhov ntawd kws lij choj Erica kuj hais tias txoj cai ne nws qhuav yog tshiab tshiab xwb kom peb paub meej meej thiab ntxawm ntxawm tias yog li cas no mas lawv tseem tsis tau sau rau qhov txoj cai, lawv tsuas sau kom hais tias ib leeg 21 xyoos rov saud ib tug laus, lawv tias adult no yog tias cov laus muaj 21 xyoos rov saud cog tau rau tsob xwb no ces qhov ntawd peb kuj tseem tsis tau paub ne. Yog hais tias nej sawv daws nyob ib lub tsev ne lawv puas yog txwv hais tias sawv daws cog tau rau tsob xwb los yog ib leeg cog tau rau tsob ua li nej yuav muab cov ntawd sib faib li cas no na. Ces qhov ntawd kuj tseem tsis tau paub meej tiam sis muab tham li no kom meej mus rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws thiab. Thiab nws kuj tau hais txog tias lawv tseem pub txoj cai haus xas yom dhau lawm no los lawv tsis pub nej haus ze tsev kawm ntawv tsev zov me nyuam tej ntawd yuav tsum deb li 1000 feet tawm no na. Ces qhov ntawd yog hais tias nej yuam cai nej mus haus xas los yog li ntawd rau ze tej tsev kawm ntawv los yog nqa mus tom tsev school tej yuav raug nplua thiab yuav raug nplua li 100 mus rau 225, 250 tej ib zaug thiab na puas yog. Txhais tau hais tias lawv kuj tsis pub cov me nyuam uas muaj under los tias hauv qab 21 lub xyoos coj los kiuj txog cov xas ntawd li thiab no na. Ces tam sim no lawv kuj tseem fwv tsis pub khusana commercial los tawm li rau qhov qhov ntawm no yog thaum twg lawv khusana ces feem ntau yuav rov qab poob los rau cov me nyuam ces lawv tsis pub khusana rau qhov yuav rov qab poob los rau cov me nyuam ces cov me nyuam muaj under 21 xyoos rau hauv lawv yuav tsis pub mus yuav thiab tsis pub paub, tsis pub kom uas cov ntawd ntxawm ntxawm los rau cov me nyuam li thiab no na. Wb kuj tau tham ntau ntxiv tias yog hais tias koj xav ua ib tug muag koj yuav tsum tau muab cov license thwj toob nyob rau koj lub lav thiab nyob rau koj lub zos thiab. Ces qhov ntawm no yog lawv yeej muaj cov license raws li hais tias koj xav ua tus cog xwb, koj yuav tsum mus muab ib txoj lawv hais tias lag luam license los commercial license pem state thiab pem city los yom. Yog koj xav yog ib tug process es yog ib tug zoo li lawv tias wholesale koj mus yuav tom cov muag coj los txwv, coj los koj muab muag tau xwb no los koj yuav tsum tau muaj ib qho license mus rau sab ntawd, cov ntawd hu li dispenser los yog process. Ho yog koj xav yog cov thauj thiab koj yuav tsum muaj daim license thauj mas koj thiaj thauj tau raug kev raug cai, ces koj mam li thauj thiab. Ho yog koj xav qhib ib lub lab es muag cov xas ntawd thwj toob 2018 lawv mam cia tshwm siv no ces koj yeej qhib los tau, tiam sis koj yuav tsum mus muab daim license ntawd thwj toob los thiab, yog koj ua dab tsi no los nws thiaj li yuav tsis nws thiaj li yuav tsis txhaum txoj kev txoj cai thiab no na. Ces qhov ntawm no hnub ib lub vas thiv tag los no kws lij choj Erica tau hais tias nyob rau lawv cov cai no, lawv txwv ib leeg twg lawv tsis pub kom tau tag nrho plaub tsib daim license es nws ib leeg ua tau txhua yam. Rau qhov yog thaum lawv muab li ntawd rau yus lawm no ces yus ib leeg yuav tau txhua yam, ces tej tug lawv yuav muab lawv cov ntawd khoo, lawv yuav muab nce nqi los yog lawv yuav ua tej yam txawv ces txhais tau tias lawv tsuas yog pub koj tau ob daim license xwb. Ces raws li peb tau tham lub vij tag los no, yog koj tau daim license cog lawm thiab lawv muab daim muag rau koj lawm, lawv yuav tsis muab daim thauj thiab lawv yuav tsis muab daim es kuaj rau koj no na, peb twb muaj qhov license kuaj thiab na. Ho yog koj tau yog tus cog thiab tus kuaj lawm ces lawv yuav tsis pub daim license koj muag rau pej xeem thiab koj thauj li no na, ces lawv pub ob daim license rau koj xwb. Ces qhov ntawm no yuav muab tham rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa mloog kom yog tias nej ho xav txog tias nej yuav mus ua nyob rau sab no no los kom nej paub hais tias cov license no nws require nej mus rau li cas thiab. Nco qab ntsoov hais tias thaum yus mus muab license lawm ces lawv yeej tau ua background check seb yus puas muaj criminal record, yus puas muaj felony, yus puas yog ib tug tib neeg uas dawb huv thiab lawv thiaj muab cov license no rau yus thiab no na. Ces qhov ntawm no yog ib qho kuj yuav muab tshaj tawm no peb ib tsoom mloog kom nej paub mus rau sab no thiab. Nco qab ntsoov tias txawm hais tias txoj cai phaj ziag no lawm no los txhua yam no lawv tsuas yog npaj tos kom txog lub 1 hlis ntuj xyoo 2018 rau qhov lawv muab xav hais tias yuav siv sij hawm lawv coj los ua cov cai, coj los tiv thaiv, npaj cov tub ceev xwm, npaj lub zej lub zos, npaj tej se npej, npaj txhua yam, kom yog hais tias thaum qhov ntawd tshwm sim lawm los qhib kom nws tsis txhob muaj teeb meem rau lub zej lub zos, xws li cov me nyuam, xws li cov tib neeg nyob hauv community no kom nws tsis txhob muaj tej yam tshwm sim ntawd no na. Ces qhov ntawd yog ib qho uas tseem ceeb lawv yuav siv lub sij hawm tam sim no mus rau 2018 lub 1 hlis ntawd coj los tsim kho txhua yam txhua tsav no kom lub sij hawm ntawd nws tshwm sim ib lub taj laj twg nws yuav ready to qhib muag los nws twb npaj tau nws tus kheej, nws npaj tau nws cov cai thiab lawv twb qhia tias koj yuav ua li cas li cas tag lawm ces yus twb paub lawm. Ces qhov ntawm no yog ib qho uas lawv muab lub sij hawm no coj los rau kom txhua leej txhua tus yus ho xwv xav, yus ho xav ua ib lub shop ib lub lab es muag cov xav ntawd los yog cog no los thiaj muab lub sij hawm rau yus mus tshawb fawb tau, yus mus yuav av tau, yus mus npaj yuav khaj coj los ua thiab no na. Qhov ntawm no lawv ho muab tshaj tawm no. Ib qho tseem ceeb wb kuj tsis tau cover los tsis tau tham txog lub vas thiv tag los no mas tsuas yog hais tias yog nej muag xaiv nej tsis muaj license ces raws li qhov ntawd tau teev tseg tias yuav qhov txim me kawg nkaus no yog 6 hlis thiab 500 dollar no na. Ces qhov ntawm ntawd kuj tsis tau paub hais tias seb lawv muab lub txim li cas tiam sis yog lawv tsuas muab lub txim tias muag tsis muaj license ces 6 hlis thiab 500 dollar xwb no. Ces qhov no txhua yam kuv ntseeg tau tias thaum peb mus txog xyoo 2018 lawm txhua yam cai ntawd yuav meej tshaj no peb txhua leej txhua tus thiab. Lawv kuj tau hais tias qhov tseem ceeb nyob rau xyoo 2018 uas cov taj laj no ces thaum twg yog ib lub khw twg qhib lawv muag tau xav zoo li tam sim no cov khw uas qhib muag luam yeeb yom, ces txhua txhua zaum lawv muag tau ntawd lawv yuav tsum tau tax 15% ntawm cov xav ntawd es lawv muag rau cov pej xeem ntawd coj mus rau nom tswv. Ho yog cov cog no ces lawv yuav tax li 9 dollar 25 ib ounce yog cov paj, ho yog cov nplooj no ces lawv yuav muab tax li 2 dollar 75 tauj ib ounce. Ces qhov ntawm no yog muab tham txog rau peb ib tsoom mloog kom peb paub hais tias peb yuav ua li cas no los peb thiaj li, cov no yog cov se nom tswv muab tso rau qhov no kom peb paub txog mus rau sab no thiab. Thiab tsis tag ntawd kom thaum lub sij hawm los los peb paub tias o lawv yeej txoj cai yeej teev no tseg, peb yeej tsis tau them se cov se no mus rau peb tsoom fwv mus rau peb nom tswv nkaus xwb no na. Ces lawv sau hais tias yog koj yog ib tug uas koj muaj cov license es medical es los haus xwb no ces koj cov xav ntawd cov paj lawv tsis nplua se, koj tsis tau them se thiab, cov nplooj los koj tsis tau them se tib si thiab. Ces lawv kwv yees tau hais tias yog thaum lawv qhib 2018 mus lawm no ces tej zaum ib xyoos no pab mam li los yog tej zaum nom tswv yuav tau nyiaj li 1000 lab no yog $1 billion. Ces lawv xav tau tias cov nyiaj lawv tau los lawv yuav coj los ntiav cov tub ceev xwm kho tej cai, tsim lub zej lub zos kom yog hais tias qhov ntawd tshwm sim los kom lawv thiaj li muaj lawv cov tub rhiab dej num mus rau lawv tej cai nyob hauv zej hauv zos kho txhua yam txhua tsav es kom cov teeb meem no nws thiaj li muaj chaw mus thiab yog hais tias ib qho teeb meem tshwm sim tuaj lawm no na. Ces qhov no kuv muab tham li no xwb, yog hais tias leej twg ho xav paub hais tias kuv yuav ua li cas kuv thiaj qhib tau ib lub shop, kuv yuav ua li cas kuv thiaj muaj license los cog yam raug kev raug cai, kuv yuav ua li cas kuv thiaj li yog ib tug thauj yam raug kev raug cai los yog kuv thiaj yog ib tug tias dispenser mus yuav ntawm lawv cov uas cog los na es mus yuav wholesale ntawm lawv los no yog, los yog tias kuv ua li cas kuv thiaj yog ib tug yuav los kuaj tau rau cov xav no no yog. Ces qhov ntawm no nej txhob ua siab deb na, yog tias nej ho xav ib tug tias nej xav paub nej yeej yuav mus ua lag luam tiag tiag no ces nej txhob ua siab deb, nej hu tuaj rau kuv ces peb mam li ua hais, teem cai peb mam sab nrog nej, yuav qhia rau nej tias nej yuav ua li cas mus rau sab twg nej thiaj li ua tau ib lub business, nej thiaj set up tau. Thiab qhov no yog qhov uas hais yuav pab tau nej qhib lub zeem muag tias kuv yuav ua no kuv yuav ua tiag los tsis ua, nws puas yooj yim li kuv lub siab xav los yog tias nws tsis yooj yim no na. Ces qhov no muab tham pub rau ib tsoom mloog, yog hais tias nej ho xuam cai mus rau sab no nej tias kuv yeej yog ib tug kuv yeej lam pa kas hais tias kuv xav ua lag luam mus rau sab no no es ua hais txeeb nrog lawv los yog tias txeeb mus ua license ua ntej 2018 los yog tias yuav tsum ua license. Qhov kuv hais tias txeeb no mas vim yog hais tias tam sim no lawv muab ua rau lag luam lawm ces nej tsum muab xav hais tias twb muaj cov uas pej xeem tej luag muaj nyiaj ntau heev thiab luag ua txhua yam ces luag yuav ua loj loj heev ces thaum no ces lawv los fight for cov license, cov corporation cov no loj loj. Ces thaum no yog tias lawv los muab cov license tag ces zoo li tus kwv Lis Choj hais lub vij tag los no, yog lawv cov license lawv muab txawm lawm ces koj apply tom qab lawv tsis muab rau koj lawm no na. Ces qhov no thiaj tias leej twg xub npaj ces xub tau xwb. Ces yog koj yog ib tug koj xav hais tias koj mus rau sab no no ces koj tseem tsis tau paub dab tsi, txhob ua siab deb, koj hu tuaj teem caij nrog rau kuv thiab Erica wb, peb zaum nrog nej sab laj thiab peb qhia tias yuav ua li cas thiab no na. Nws yeej tau teev nws tsis hais tias yog hais tias koj xav paub mus rau sab ntawd no ces koj tuaj ua peb muab peb consultation rau koj, tiam sis qhov ntawd nws tsis yog dawb. Ho yog nej ntsib teeb meem txog sab kev ua xas, tub ceev xwm muab nej nplua citation, nej mag ntes no ces ua hais peb muaj qhov uas sab laj nrog nej yog qhov free qhov dawb no na.